ja meie väike arutelu loomulikult siis tänase päeva fookusega tugevalt seotud ja ka eelnevad ettekanded on just seda koos õppimist ja kogemuste jagamist nii-öelda selle arutelu valguses meid hästi järjel hoidnud ja sellist head rada sisse tallanud. Ma tekitan endale siia ka koha, mahun teie vahel ära ja katsume siin siis, meil on mikrofonid, mida me saame siis jagada, et ma usun, et kõikide asutuste esindajad saavad sõna sekka öelda, isegi kui meil siin mõned tehnilised viperused võivad tulla. Aga selleks, et anda väike sisend ka saalisistujatele, et me siin selles arutelus siis mõtestamegi just seda praktilist kogemust, et ma ka arutelu osalejatelt just ootangi nende kogemust mõtted ideid, mis selle õpikogukonna valguses neil on, et millised need toimivad kogukonnad on. Ja sisendina võib-olla defineerikski, et neid definitsioone, kui te ka kiirelt ise googeldate, et mis asi see õpikogukond on, et mis loom ta on, et neid leiab väga, väga palju ja ma ei tahaks siin nüüd mitte ühtegi definitsiooni kivisse raiuda, aga lihtsalt sisendina anda, et ühe definitsioonina, mis võib-olla on selline enam levinud, et professionaalsed õpikogukonda nimetatakse siis professionaalide võrgustikuks, mis tegeleb siis selleks, et üksteise kogemusest ja üksteise praktikast õppida. Või siis natukene mitte nii akadeemiline definitsioon, et see on ka vabal tahtel kokku tulnud õpetajate grupp, kes siis tegutseb teadlikult õpetamispraktika uurimise ja täiustamisega. Ja me selles arutelus siis püüamegi mõtestada, et kas see on nii ja kui see on nii, siis kuidas see on. Ja oma paneelil osalejate käest ma võib-olla esimese küsimusena soovikski teada saada, et te avaksite seda, et kuidas siis teie majas see õpikogukond eksisteerib, kuidas ta toimib, mis on selle õpikogukonna eesmärgid, et te avaksite siis seda oma maja praktikat. Alustame äkki siit otsast ja läheme ringiga sinna lõppu. Tere päevast, austatud kuulejad ja vaatajad, Haapsalu põhikool. Kõigepealt ausalt öelda on jube raske siin praegu alustada, eriti tulejad nüüd eelnevast loengust tulenevalt. Alates esimene tehniline. Et sellepärast on raske alustada, et eelnev kõneleja oli niivõrd atraktiivne. Ja siis ta ütles ka selle teema kohta, mida me nüüd rääkima hakkame, et sellega on aega küll. Aga siis ta ütles ka, et noh, natuke proovime. Et me siis ka natuke proovime. Kõigepealt natukene selgituseks, et Haapsalu põhikool on tänase koolireformi produkt. See tähendab seda, et me oleme 3 aastat vanad või ka 90 aastat vanad. Ehk siis 3 aastat tagasi liideti 2 kooli ja viidi ära gümnaasiumi osa. Ehk siis meie seisime selliste küsimuste ees, et kes me oleme ja kuhu me siis minna tahame. Ja me alustasime võib-olla mitte sellest otsast, et uus õpikäsitlus ja kõik see. Me alustasime jällegi siin mõeldes eelnevatele või sellele kuuldule siin, me alustasime inimvarast. Ehk siis me alustasime selliste koolitustega, mis olid kohustuslikud kõigile, aga nad olid sellised inimkesksed. Ütleme niivis, et minu isiklik arvamus on selline, õpetaja saab siis väga hästi hakkama, kui ta saab hakkama iseendaga, ehk siis inimesena. Ja meie alustasime selliste koolitustega. Lisaks panime sinna juurde kohe ka selle, et kord nädalas alustasime infotundidega, mis nüüd tänaseks on see rõhuasetus hoopis muutunud. Täna on võib-olla märksõnad siis infotehnoloogia, digipädevused ja nüüd see infotunnist on saanud ka võib-olla ka selline aeg, kus saab juba mõelda. Sa lisad? Rohkem mikrofone. Rohkem mikrofone.
Aitäh. Kasutame, järgmised kasutavad seda. Aitäh, ma saan kohe proovida, kuidas uue mikrofoniga töötaja on. Mina tulen Tartu Kutsehariduskeskusest ja kohe pean ütlema, et meie kool on Vabariigi kõige suurem kutseõppeasutus. Meil on umbes 3500 õppijat tasemeõppes ja 3500 töötajat, kellest 200 on õpetajad. Mis tähendab seda, et me ei saa rääkida sellisest ülekoolilisest õpikogukonnast, kuigi meil on ka tegeleme selle inimvaraga, mis meil on ka ülekooliliste õppepäevade näol, aga meie õpikogukondade näited ikkagi baseeruvad sellistel väiksematel sihtrühmadel. Me räägime eriala osakondadest, me räägime ainesektsioonidest, aga me räägime ka tõepoolest sellistest õpetajate rühmadest, kes tulevad kokku mingisuguse konkreetse eesmärgi nimel, on see siis mingi projekti raames või on see mingi uurimistöö. Aga neid õpikogukondi meie majas võime nimetada näiteks kovisiooni rühmad, mis meil koos hakkasid käima umbes 3 aastat tagasi. Siis üks suuremaid selliseid õpikogukondi, mis meil tõsi küll järjest muutuva koosseisuga, sest endisetest koolitatavatest on saanud nüüd koolitajad, on tegelikult meie uute õpetajate suveakadeemia, mis toimib meil juba ka 10. aastat. Ma usun, et tegelikult neid näiteid tuleb veelgi, et praegu ei tulegi selliseid. Me oleme siis teadusülikoolist, mis on pärit aastast 1632, eks ju, teatavasti. Ja see tähendab seda, et me ikka väga teadlikult ja väga püüdlikult püüame tegelda sellega, et õpetamise kvaliteedile tähelepanu pöörata või õppejõudude õpetamisoskustest rääkida. Ja me oleme otsinud mudeleid ja püüdnud välja mõelda seda, missugused on need meie õppejõudude kogukonnad. Me nimetame neid küll praktika kogukondadeks. Me hakkasime peale umbes 2009. aastal, kus meil oli niisugune formaat nagu õppejõult õppejõule, kus me käisime mingite nagu koolitusrühmadega 1,5 aastat koos, üks kolleegidest oli alati koolitaja ja mõtlesime ka selle peale, kas me peaks vastastiku õppetööd vaatlema minema ja mõned käisidki. Nüüd aastal 2014 me tegime oma praktika kogukondadega kannapöörde ja nimetasime need ümber kollegiaalse tagasiside kogukondadeks. Räägin edasi, et nendes kollegiaalse tagasiside kogukondades siis me alustasimegi sellest, et hästi oluline oleks käia vaatlemas üksteise õppetööd ja õppida üksteise praktikast. Aga see, mida me peame ise väga oluliseks, on see, et see üksteise õppetöö vaatlused on nagu väga selge süsteemi ja struktuuriga. Et meil on suuremad rühmad, on väiksemad rühmad, nii suured rühmad kui väiksed rühmad on toetatud konsultanti poolt või teadliku elementi poolt. Ja nii ühistel suurtel kokkusaamistel kui väikestel kokkusaamistel on väga selge struktuur. Võib-olla veel nii palju, et kui me natuke arvudesse läheme, siis kogukonnad käivad meil koos. Üks kogukond käib koos terve semestri. Ta võib järgmisel semestril jätkata, aga 1,5 aastat kogukond töötab. Selle kogukonna töötamise hulka siis kuulub niisugune asi, et vähemasti kord kuus saadakse kokku 4-tunniseks seminariks, kus me arutleme erinevate õpetamisteemade üle, mis tavaliselt kehtivad üles vaatlustel. Ja siis me käime niimoodi rühmadena konsultanti saatel nende seminaride vaheajal vaatlemas üksteise õppetööd, väga kindla mudeli järgi väga täpselt arutleme selle õppetöö üle, meil kerkivad seal erinevad teemad, meetode küsimused. Ja kui saab 1,5 aastat läbi, siis see kogukond teeb korraks vahe kokkuvõtte. Lõpetab, saab nagu tunnistuse, teeb kokkuvõtte ja otsus on see, et nad kas läheme edasi järgmisel semestril või mitte. Enamasti meil on 12 kogukonda Tartu Ülikooli peale töötab ühe semestri jooksul korraga erinevates õppehoonetes. See on väga tore, me ise oleme väga õnnelikud selle üle, aga kuivõrd Tartu Ülikoolis on 1500 õppejõudu, kui nüüd ligikaudu öelda, kogukonda me suudame haarata semestri jooksul umbes 200 inimest. Nii et meil oleks kasvuruumi veelgi.
meie oleme siis Mariiga ühest väikesest lasteaiast ja sootuks siis alusharidus poole pealt täna siin räägime. Et selline definitsioon, aga õpikogukond võib-olla võiks öelda isegi meile on uus ühelt poolt, aga teistpidi jällegi me oleme seda niimoodi alateadlikult tõenäoliselt kogu aeg teinud. Et võib-olla kui ma nüüd räägin üldiselt üksikule natukene, mis on üldse väike päike tegelikult on üks suhteliselt suur organisatsioon, meil ei ole ainult lasteaed, meil on ka veel mitmeid lastehoidusid, meil on huviringid ja need asjad, põhimõtteliselt tegelikult me hakkame nii-öelda juba selle lapsevanemaga tööle, siis kui teil on väike beebi, ta satub juba meie majaga lasteaia majja, juba siis hästi varakult. Et tegelikult nagu üks võib-olla pool, kui me mõtleme, et õpikogukond ja versus nagu lapsevanem, siis sisenesest on selline koostöö meil kogu aeg olnud hästi varakult juba. Teistpidi jällegi, kui me nüüd räägime sellisest mikroõpikogukonnas, siis meie lasteaias näiteks on 2+1 süsteem, ehk siis selles mõttes ühes rühmas on 2 õpetajat, 1 abiõpetaja, siis tegelikult juba need 2 õpetajat omavahel moodustavad ühe sellise kogukonna, kes igapäevaselt teineteise tööd tegelikult hindavad, jagavad, räägivad läbi, õpivad ja otsivad uusi meetodeid. Et selles mõttes see on üks selline pisike osa, aga siis me loomulikult teeme ka suuremaid momente. Võib-olla Marii räägib siis edasi. Sellest hooajast on meil fookuses ITK, IKT vabandust, et me oleme õpetajad koondanud ühte gruppi, kus me erinevaid koolitusi pakume neile. Nad jagavad oma tegevusi, mida nad teevad. Nii kord nädalas saame kokku 3 päeviti nii koosolekutel, kuigi meil on Facebookis oma grupp, kuhu siis õpetajad nii oma neid eduelamusi kui ka õppimiskohti üles tähendavad, et siis kõik saavad sealt seda nii-öelda võtta ja kasutada neid asju. Ja kui me kevadel õpetajatele rääkisime sellest mõttest, et igasugused digivahendid ja lahendusi rohkem nagu õpetajus kasutama hakata, siis kuigi meil on hästi noor kollektiiv, siis oli ikkagi sellised küsimärke peakohal, et kuidas ja miks ja mis moodi, et lapsed on niigi palju seal ekraanide taga. Et siis tegelikult, kui me nüüd septembris alustasime sellega, me alustasime oma hooaja avapeoga juba niimoodi, et me vanematele saime ka tutvustada seda teemat, et siis õpetajad juba said oma esimesed väiksed eduelamused sealt ja et see ei tundunudki nagu nii keeruline, kui nad olid seda alguses mõelnud. Aitäh kõigile, kes nüüd sõna said. Et selline väike vahe kokkuvõtte tegelikult juba need definitsioonid valguses, et see õpikogukond kindlasti ei ole asi, kus on kas vabatahtlikult või siis kõrgemate instantside poolt kokku kutsutud võrgustik või koos kogemuse jagamine, et nagu siin välja juba tuli, et ka lapsevanemad on osa sellest õpikogukonnast. Need lapsed, need õpilased, need tudengid, et kindlasti ei vaata me neid õpikogukondi ainult siis õppejõu või õpetaja vaatevinklist, et see kogukond kindlasti on palju laiem ja need väljakutsed, nendest me ka kohe räägime. Mis ma praegu kohe siit välja noppisin ja kindlasti ka kuulajad enda jaoks ehk ära registreerisid, et need sellised märksõnad õpikogukonna puhul kindlasti, mis lauale tulid, on see regulaarsus, et me käime regulaarselt koos jällegi, et kas ta on ka selliste teiste inimeste poolt natukene tagant lükatud, juhitud, aga et see regulaarsus on seal olemas. Nad võivad olla väga spetsiifilised, et nagu siin kutsehariduse näite puhul, et ta hõlmab juba sellised väiksemaid gruppe ja nagu ka Tartu Ülikooli näide, et kuidas hõlmata seda suuremat gruppi, et see õpikogukond võib osa, et see suur õpikogukond võib sisaldada selliseid väiksemaid kogukondi. Siis võib-olla, mida ma veel enne, kui me järgmise küsimuse juurde läheme, et võib-olla Haapsalu oskab tuua siia ka mõne konkreetsema näite, et kui siin Tartu Ülikool märksõnana tõi õppejõult õppejõule, et aga mõni näide võib olla nendest õpikogukonna teemadest, kui me räägime üldhariduskoolist, et mis on need teemad, mida teie õpikogukondades arutatakse? No kuna meil on
ka selline projekt nagu Läänemaa haridusuuendus ja seal on hästi olulise kohal kõik need digipädevused, et siis meil on nüüd sellel õppeaastal käivitunud digivahetunnid õpetajatele, kus me siis tutvustame kas mingeid uusi rakendusi või äppe ja siis nad saavad kohe neid järgi proovida. Et see on üks asi. Siis kevadel tegime 5. klassiga niimoodi, et nemad õpetasid siis oma vanematele mõningaid nutivahendeid kasutades kallisele äppidega ja programmidega. Et laps ise õpetas vanemat ja vanemate poolt tekis see küsimus, et aga kuidas mina saan seda igapäevases elus ära kasutada. Et esialgu lapsed nagu sellele ei mõelnud, aga töökäigus tuli see ka välja. Me oleme jah sellisele digiteemale rohkem keskendunud. Aga ka meie Kadrilaat on selline, kus me haarame kaasa vanemaid, kus on võimalik siis üksteiselt õppida kas midagi konkreetselt tegema või ka ettevõtlust, sest on vaja oma toodangud maha müüa ja eelkõige mõelda ka, et mida siis müüa, et see ka mingit tulu tooks. Aga see üks õpetajale kogemuste vahetamist ka kogu aeg. Et see märksõna kindlasti ilmselt kehtib kõigile haridusasutustele, et see õpetajalt õpetajale kogemuse jagamine. Aga liigume siit sellest kogemusest väärtuste juurde, et äkki te avate natuke seda poolt, et millised väärtusi eeldab siis teie majas selles õpikogukonnas osalemine ja millised väärtusi see õpikogukonnas tegutsemine ka arendab. Et lähme siis siit sama teed pidi tagasi. Ma arvan, et eelduseks ilmselt võiks olla, peaks olema, kui kena on, kui on valmis olek midagi teha. Et kui inimene, mingi tahe on juba olemas, siis on väga lihtne edasi minna. Et see valmis olek oleks eelduseks. Ilmselt ka julgus. Ja mis ta on annud, see asi, mis ta on annudki selle jälle selle suurema julguse, sest et ilmselt kui ikkagi kõike nende vahenditega alustati, siis sõnaotus mõtles mõni võibolla kartis seda arvutit ja kõike muud. Aga tänaseks ma arvan, et ei ole enam kedagi, kes kardaks ja kardaks ka või kardaga eksperimenteerida. Ja kuna koolis on olemas ka tugi, kuna on haridustehnoloog, et selles mõttes on hästi hea, kui oma majas on keegi, kes asja valdab. Ja isegi kui on asja õpitud, siis ta saab pärast kas või kõrval seista ja abistada. Aitäh. Alustaks võib-olla sellest, et meie kooli visiooniks on elukestev õppe meistrilt meistrile. Ja kutsekooli puhul paratamatus on ka see, et me peame kaasama enda tegevusse ka tööandjaid, mis tähendab seda, et eelkõige paindlikus koostööst on siin ka teised koolid juba maininud. Ja loomulikult ei saa mainimata jätta seda tahet, valmisolekut õppida, minna kaasa kõige sellega, mida mitte ainult see, mida toob kaasa haridus, vaid ka see, mis toimub tegelikult tööstusmaastikul, on meie jaoks oluline. Õpetaja poole pealt. Õpetaja jaoks loomulikult kõige suurem väärtus on see, kui ma oskan ma tundi kõige paremini anda. Kutsehariduses on toimunud muudatused, mis tähendab seda, et kui ma siiani olin tavaline eesti keele õpetaja ja minul oli konkreetne aine eesti keel, grammatika või kirjanduses, siis seal antiikperioodist kuni tänaseni, siis eelmest aastast läksime üle uutele õppekavadele ja nüüd on mul niisugused ained näiteks nagu keevitaja erialane eesti keel, autotehniku erialane eesti keel või siis automootorid või siis kellelgi on näiteks betoonitööd või on see juuksuri eriala ja nüüd me oleme lihtsalt selle asja ees, et ei olegi teist võimalust, kui lähed oma kolleegi juurde, lepid aja kokku, võtad teise kolleegi ja kolmanda kolleegi veel ja hakkame koos asja arutama, et mida see õpilane siis tegelikult nüüd peab teada saama ja mis on need meie oskused, kuidas me need nüüd kokku paneme, et me oleme suutelised seda
õpilas siis sellele tasemele õpetama ja ise õppides samal ajal. Et ma arvan, et see koostöö väärtus ongi see, et ta tekib kahelt pinnalt. Ta tekib, kas on ta siis väljaspoolt tulnud, noh, mitte kohustus, vaid mis see sõnand on, motivatsioon või ajend, või on ta sinu sisemine soov. Ja kui ta on sisemine soov ja sa hakkad oma kolleegidega koostööd tegema, siis leiab ajad, ükskõik siis millal, siis ei ole tarvis seda koostööaega nii hirmsasti nagu vaadata, et kas ta nüüd kuidagi viisi mahub nende tunniplaanidega kokku, vaid ma ise tahan oma asja paremini teha. Keevitaja õpetaja tahab ju ometigi, et tema poisid saaksid kogu selle terminoloogia õigesti kätte. Et ma arvan, et selliselt päris eluliselt pinnalt kerkiv koostöö on see, mis kannab neid kõige paremaid väärtusi ja mis on kõige tulemuslikum. Mina mõtlesin paarile asjale. Üks, mis ma arvan, on hästi oluline selle juures, on usaldus. Et selle kogukonnas tegevuse, tegutsemise ja oma kogemuste jagamise ja teistelt õppimise kaudu ma hakkan võib-olla rohkem usaldama ennast kui õppejõudu ja hakkan usaldama ka oma kolleegi. Võib-olla teine on avatus, et ma avan oma auditooriumi uksed oma kolleegile ja astun ise sisse ja arutan avatult õpetamise teema üle. Võib-olla need on mingid asjad, mis... Ja loomulikult koostöö ja kogemuste jagamine. Mina mõtlesin nagu natuke kaugemal, et kui me oleme seadnud enda eesmärgiks selle, et meie jaoks on tähtis õppimist väärtustav õpetamine, et kui me oleme oma õppe kvaliteedi definitsioonina toonud välja selle, et kvaliteetne õpetamine on õppija arengu toetamine õppija ja ühiskonna jaoks olulises suunas, et siis me saame ise ka määratleda ennast kolleegide toel õppijatena ja kui me alguses paneme paika eesmärke, kui kogukond kokku tuleb, siis päris palju öeldakse, et tahaks saada nagu kolleegilt tagasisidet oma õpetamise kohta, et seda paremaks teha ja tahaks kolleegilt hästi palju õppida. Aga siis tuleb sinna juurde ka niisuguseid momente, et, no, et tahaks sellist foorumit või sellist kohta või keskkonda, kus saaks õppimise üle aru pidada või õppimise üle rääkida või koos töös kolleegidega õppida. Ja kui nüüd tulla veel Mari jutu juurde tagasi, siis tegelikult konverentsil üks kolleeg vaatas seda, et me käime hästi palju erinevates õppehoonetes ja vaatleme üksteise õppetööd ja anname tagasisidet ja peame arutelu seminare. Selle tulemus on see, et näiteks mina, kes ma käin konsultantina kaasas kolme kogukonnaga, mind on hakanud üliõpilased tervitama erinevate õppehoonete peale. Et iga kord, kui me läheme auditooriumile selle kollegiaalse tagasiside rühmaga, siis üliõpilased vaatavad, neile räägitakse, miks see on, et, no, et meie nagu püüame, et õppejõudude asi on õppida, et meie tahame oma õpetamist paremaks muuta kolleegide toel. Siis kui me konverentsi jaoks kogusime nagu materjali selle kohta, et nad, mida siis üliõpilased on arvanud, kas midagi on muutunud selle kogukondliku tegevuse käigus, siis tuli selle peale, ütles üks instituut, et aga neil läksid nagu selle kogukonna üksteise õppede vaatlemise käigus uksed lahti ja hakkasid kolleegid niisama ka vahete vahel sisse astuma ja kuulama seda, mis seal auditooriumis toimub, et, no, et kuidas oma ainega seostada edasi. Ja selle peale tuli üliõpilastelt tagasiside, et küll on tore, et meile õpetatakse nii huvitavaid aineid, et isegi õppejõud ise tahavad kuulama tulla. Nii et ega me tegelikult päris täpselt ei tea, mis väärtused kogu selle tegevuse käigus veel välja tulevad lisaks sellele, mida me oleme planeerinud, üritanud ja püüdnud tekitada. Siin on juba tegelikult kõigest nendest räägitud ka, mida ma ise mõtlesin, et meie laste ja väärtused on ka tõepoolest sõnastatud ja kaks sellist olulist väärtust, mis võib-olla sobiksid just selle
selle kogukonna juurde või õpikogukonna juurde on tõepoolest koostöö , nagu te rääkisite , ja avatus . Et üks võib-olla hea näide on see , et me tegelikult tõepoolest vaatame kogu aeg ka lahtiste silmadega oma lapsevanemate hulgas ringi , et äkki kellelgi on üht koma teist ka meile õpetada midagi . et viimane selline noh , võib-olla noh , huvitav asi oli lihtsalt , me oleme ju kõik naisterahvad seal , loomulikult on tervislik toitumine äärmiselt oluline , meil on üks tervisliku toitumise spetsialist , kes siis hea meelega tegi meile noh , päris pika loengu , pluss veel pärast tegime koos süüa ka . nii et selles mõttes selline koostöö noh , ikkagi mitmel suunal on hästi oluline . ja võib-olla üks niisugune , mitte ei ole siis sõnastatud väärtus , aga noh , mis ei kõlanud praegu väga hästi läbi siin , aga võib-olla on noh , selline lihtsalt inimlik uudishimu , et võib-olla , et kuidas keegi teine midagi teeb või mida tema on teada saanud , et selline loomulik uudishimu paistab meil küll noh , meie majas olevat . Aitäh , las see mikrofon jääb praegu sinna , me alustame seda järgmist ringi sealtpoolt otsast . aga jälle vahekokkuvõttena , et mul on väga hea meel tõdeda , et tegelikult neid väärtuseid , mis siis selle õpikogukonna nii-öelda aktiivsel tegutsemisel eeldatakse ja mis ka arenevad , et neid on tegelikult päris palju ja neid positiivseid me ei pruugigi sellel hetkel teada , et need võivad varjatult mingi hetk välja ilmuda , aga mis mulle eriti kõrva jäi , just see , et tegelikult , et arendab veelgi seda julgust , et kui ma esialgu tunnen ennast pisut tarana , ebakindlana , et tegelikult , et selle koos õppimise see tugi ja abistamine on õpikogukonna näol olemas . ja ma ei hakkaks praegu uuesti üle kordama ja paluma paneelis osalejatel korrata neid positiivseid pooli , et need tulid siit ilusti välja , et milleks õpikogukond on hea . et me kindlasti ei kahtle selles , aga mind ikkagi huvitab intriigi mõttes , et mis need nagu raskused on , mis need väljakutsed on . ja ma paluksin kõigil osalejatel kindlasti kaasa mõelda , et ma selle palli mingi hetk viskan ka saali tagasi , et ootan teie küsimusi , aga sellise intriigi tekitamiseks tookski kaks sellist näidet , mis ma olen ise kogenud ja tegelikult ka jälle selles interneti avaruses levib , et üks põhjus , miks mitte õpikogukonnas osaleda , on näiteks see , et mu kolleeg teatab , et see on aja raiskamine , see koos seal nämmutamine ja jahumine ja pealegi ma olen professionaal ja mul ei ole sealt mitte midagi õppida . et kuidas siis selliseid kolleege või potentsiaalseid võrgustikus osalejaid siis ikkagi sinna tõmmata ja või kui on see lapsevanem , kes ütleb , et tegelikult talle üksi õppida meeldib palju rohkem , see on efektiivsem , ja seesama põhjus , et ma tegelikult kardan ka natuke , sest et siis saavad ju kõik teada , et ma ei olegi nii pädev . et kuidas on teie kogemused nende negatiivsete pooltega , et milliseid väljakutseid te olete ise pidanud ületama ja milliseid ohukohti te näete nende õpikogukondade juures ? Selles mõttes , et nagu selliseid negatiivseid kogemusi nagu praegu selles mõttes ei tule meile meelde , ei tulnud vähemalt , et ma ei tea , meil on nagu sellised inimesed tööl , kes nagu tahavad veel areneda ja selles mõttes nagu õppida kolleegidelt , et selles mõttes ma ei oska nagu seda näidet nagu tuua , aga noh , nagu ma ennem ütlesin , et kui me kevadel rääkisime sellest digialgusest õpetajatega , siis neil oli lihtsalt nagu hästi palju küsimusi , et kuidas see nagu toimima hakkab , et aga neil ei olnud seda , et ei , et mina selles kindlasti ei osale , et see on nagu mõttetu asi , et sellist tagasisidet nagu nende poolt küll ei olnud . ja praegu ka on see hästi mõnusalt nagu meil majas käima läinud , see digiasjade kasutamine õppekasutustöös mm-hmm. Ja võib-olla lisan nii palju , et noh , kellelgi ei ole sundust , me tegelikult teeme seda kõike hästi vabatahtlikult , siis ei ole tekkinud seda olukorda , et selle aja leidmisega ei ole nagu keeruline olnud justkui seetõttu , et see on kuidagi loomulik osa olnud ja teistpidi tõepoolest , et meil vist ei tunne mitte keegi ennast nii suure professionaalina , et mind ei huvita see või mis iganes , et võib-olla see IKT on üks näide , aga näiteks pidevalt on ju meil olnud ka õues õppe selliseid meeskonnatöösid ja jagamisi ja nii edasi ja nii edasi , et noh , pigem võib-olla saab see õpetaja lihtsalt väga hea eduelamuse , et ma nüüd oskan justkui midagi paremini , ma oskan õpetada , aga pigem see , kes õppima sinna tuleb , noh , mulle tundub jah , et ma ei tea , võib-olla me oleme optimistid .
Üks pool, ma arvan, ongi väga tähtis see, et see tegevus, mis seal toimub, olekski väga sihipärane ja konkreetne ja selge eesmärgiga ja selgesti korrastatud ja juhitud, et ei tuleks nämmutamist ja jahumist ja laiali valgumist, et nagu seda kvaliteedile tähelepanu pöörata ja siis hakkab sõna levima, et pole viga, tasub. Täpselt sama, et me ju oleme mõelnud selle kui ohu peale, et mis teha, et kogukond jututoaks ei muutuks lihtsalt niisama ja sellepärast me rõhume ka hästi palju erinevate vaatluste peale ja teate, et kui te juba nagu vaatlemas olete käinud korra paar kolm kaasas ja kui te näete, kui huvitavaid asju kolleegid tegelikult teevad ja kuidas teistel kolleegiltel selle põhjalt ideid tekib, siis enam vist ei ole seda küsimust, et kuidas sellega ikkagi on ja äkki jahuvad ja äkki midagi huvitavat ei toimu ja ikkagi see suund on vist see, et kui keegi ikka ütleb, et tema väga ei taha, las tema siis natuke aega mossitab. Et kui teised räägivad, kui tore seal oli, et küll ta siis tuleb ja muidugi meil on ka erinevaid variante, sõnaga, et see on üks semester, see, mis sa seal kogukonnas osaled. Järgmisel semestril sa võid minna mõnele koolitusele, sa võid lugeda raamatuid, sa võid ülejärgmisel jälle tulla. Ühesõnaga nagu inimesel on õigus otsustada, millal ta mida teeb. Ma võtan siit nüüd sõnast sabast kinni, et arvan ka seda, et ega kui keegi ei taha midagi teha, siis see behavioristlik lähenemine, et manipuleerimine, ähvardamine, ära ostmine, see nagu nii ei tööta. See soo peab tulema inimesest enda seest. Ja me oleme küll ennem, kui me Vilvega arutasime, et kõik need projektipõhised, kui on selgelt näha eesmärk, kui on teada, mida me saavutada tahame, siis on inimesed koostaltid küll. Kui on tulem ees näha. Loomulikult tuleb arvestada, et kui väikene gruppikene algus tuleb kokku, siis tuleb meeles pidada seda, et on olemas gruppiprotsessi arenguetapid ja on sultusfaas ja on konfliktifaas ja siis edasi on tulemas koostefaas, et need faasid tuleb läbi käia ja konfliktifaasist ei tasu mitte ära ehmatada ja kui nüüd teine kohtumine ei õnnestunud nii hästi, no siis tuleb lihtsalt kolmandale kohtumisele minna. Aga jah, eesmärgi pärane, kui on eesmärk ja tulemus ja siis veel ka erinevad vahendid, et kui me tegime näiteks kooli kroonikat, siis see tähendas seda, et me ei hakkanud kokku leppima aegasid, millal me kokku saame, et istudes kõigil oli kiire, iga üks panustas sinna, Google Drive'is oli see dokument tulemas, mis muudku kasvas pikemaks ja pikemaks ja pikemaks, siis tegime jälle vahe kokkuvõtteid ja ka selliselt on see võimalik. Või koovisiooni meetod, kus on väga konkreetne formaat, ajalimiit ja töötab väga hästi ja on vägagi efektiivne. Ja üks asi on loomulikult eduelamuse kõrval ka see, et tegelikult need samad inimesed, kes seal õpikogukonnas on, kui see rühm on ka väike, et tegitaks seda huvi, et neistel inimestel tegiks huvi selle kogukonnaga liituda. Seal on midagi tunne, seal on midagi äge. Ja. Mul on tunne, et seal pole otsa oli väga optimistlik, et me siis peame natuke pessimistlikumad olla. Et ma siiski arvan, et on neid inimesi. Ja nende inimestega tuleb ilmselt erinevalt käituda. Et on kindlasti variant, et kolleeg ütleb, et kuule, ma teen midagi põnevat. Või vastupidi, et kuule, tule aita mul teha midagi põnevat. Aga natukene ma olen ka aegalt sellel poolel, et midagi võib vist teha ka kohustuslikuks. Et võibolla on see selline kassipoja see koht, et äkki peaks piima natukene proovima kõigepealt ja siis vaatame edasi. Et tegelikult peaks olema nagu erinevad vahendid. Aga kui nüüd lapsevanemast rääkida, siis mina arvan, et lapsevanem tuleb, või enamik lapsevanemaid tuleb suhteliselt hea meelega oma lapsele appi. Et siin tuleb last lihtsalt ära kasutada natukene. Et tegelikult sa ju eespool kõik ära öeldud, et on see valiku võimalus, et kui ta vägisi midagi teha ei taha, siis anda talle valik seda teist või kolmandat ja võibolla ta siis leiab selle ülesse. Või siis tõepoolest see, et pakkuda või talle ette sööta see huvitav ja põnev ja tal võibolla tekib see huvi, et kuidas seda tehakse. Et siis ta otsib juba ise abi ja on nõus võibolla proovima neid uusi vahendeid asju. Aitäh, et enne kui ma saalile sõna annan, et
et lihtsalt väike vahe kokkuvõte, et ma usun, et kõik said siit nippe, isegi mina sain paar head nippi, et kuidas siis heas mõttes kolleegil sõrmed sahtli vahele panna, et kuule, teeme koostööd. Et tegelikult see kindlasti üks märksõna, et see vahendite variatiivsus ja just see, et ma saan seda heas mõttes mõjutamist teha ühest küljest jah, kohustuslikuks, et mida ma ise õppejõuna olen kogenud, et tegelikult kui luuakse see aeg ja ruum selleks koostööks, siis mul on palju lihtsam oma kolleegiga laua taha istuda kui see, et ma käin kabinetist kabinetti uksa taga koputamas, et kuule, teeme nüüd selle asja ära, et meil on loodud instituudi poolt mingisugune aeg ja koht, mida on teada ette juba mitu head kalendrikuud, et see ei tule äkki. Aga mis jäid veel kõlama ja mis mulle väga meeldis, et just see eesmärgi pärasus ja selgus, et tegelikult kui ma saan aru, milleks me seda teeme ja see on sõnastatud selgelt arusaadavalt ja no see juba ära leierdatud sõna seksikas, aga et ta on selge, aga samas ka põnev, et miks ma seal kogukonnas peaksin osalema, mis ma sellest ise saan ja mida ma sinna kogukonda anda saan. Et kindlasti on sellised märksõnad, kuidas neid negatiivseid pooli siis nii-öelda positiivseks keerata, et need inimesed, kes seal õpikogukonnas peaks ja võiks olema, sinna ka jõuaksid. Aga ma ootaks saalist ka mõnda, kas mõtet ei pea olema küsimus, et äkki keegi soovib jagata kogemust oma õpikogukonnast või kellegil on mõni konkreetsem küsimus, et meil on siin iga haridusasutuse esindaja, et lasteaed, kool, ülikool ja kutsekool, et käega anda julgelt märku. Julgemalt. Või teeme kohustuslikuks. Et kes küsib? Ei ole kedagi. Et kõigil on õpikogukond selge. Et tegelikult minu sõnum on ka see, et ei ole ju see midagi uut. Et nii nagu ka lasteaia poolt see sõnum tuli, et see mõiste õpikogukond, jah, on võib-olla uus, kõlab uuelt, aga tegelikult kui me räägime sisust ja kui me kuulsime, mida kõik osalejad rääkisid, et seal selles mõttes midagi uut ei ole, et fookuses on ikkagi see koostöö, teine teisega rääkimine, ühise keele rääkimine, ühise keele leidmine, kogemuste jagamine. Et pigem ongi see, et kuidas me seda sõnastame, kommunikeerime ja korraldame. Et selles mõttes on mul hea meel, et mulle tundub, et asi on selge, et see õpikogukond ei ole mingi võõras karvane loom, vaid me saame sellest tegelikult päris selgelt aru. Aga aitäh kõigi paneelis osalejatele ja Egle on teile ka väikesed kingitused.